ima di program ni panitiata. Alani di hamuna manami do inanami. Ruas ni huriata huriaga beji manggis. Sohani di hamuna yang nakon nami nabo sebulu. Asarap manupahi mahita. Di yana kota di nalaho menunjang program ni huriatai. Diaka panupahiota adalah tamadokon hamalatiota metu mata debata. Di salhudna akka pasu-pasu naung tajalui jala tahalasoni. Partikianon sahama dinalaho patubahon. Ede puji-pujian doho tari-tarian. Pas dorohanami di panupahon hita saluhudna makkorhon jala lata pasahat di bagasan las niroha. Nama nami asarap manupahi mahita di yana kota adong dotong di Batupa kinganan jak kenal subat hatota di jolo mari teo kardus songonima pangiduan nami tuhita saluhutna deleta lahu manupahi huriat taidon tuhamu nama nami doho ina nami mau lihat.
Mau lihat tema di hamuna salhut nama nami do ina nami dia kapano pahiota dia pala dibaga seperti kianon ima nafasahato nakalasirhata tuhuriata huria HKBP Cimanggis tuhatama napasauton salhut nakana pinarsita ni rohamuna na pinarsita ni rohata tuhatama kana mana bahon akapasupasuna marhitehon akapacamotani tuhita salhut na ruas ni huriata huria HKBP Cimanggis gabe taulas ni rohamai di panupahiota di bagasan partikion tuhatama nomor sangap di ngoluta tuhatama nasa tutong mangaramoti mangiring-iri kita horas ma jalagawi Shalom. Selama hari Minggu mari kita saluna. Asa ta mulai ma perminggota. Alani perjulu mahita martang yang namohom di bagas sarwata. Ta mulai. Amen. Mari de mahita. Marhite-hite goarni de bata ama. Doho goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Doho goarni to di porbadia na tumapalangi doho tanon. Amin.
Mar suara ulo-polo mahamu pabuahon. Patu begihon hatai pasar hamu ma rodi ujung ni portibion. Dok hamu ma nunga di palua Jahoba na posona si Jacob. Mar ulo-polo tu debatama ho ale sadok tanoon. Edehon hamu ma hamuliaon ni guarna. Mar mulia ma bahen hamu puji-pujiana. Haleluya. Martang yang maita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan holan alani asini roham sabingdo ubah tarbain hami marpungu di jolom marsadani roha martang yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam moluadong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu lehonom mudo na pinangidoni nasida ale Tuhan pasaut mabaga-bagami tangihon ma pangiduan nami lehon ma tuami hangoluami lehon ma dihami saliling dihasyanganon parbinotoan dihasitongan mi do dihaluaon saliling-liling na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Sikak ni patik di minggu tasadarion dibuat dos yang surat ni si Judas. Judas bidusada ayat 20. Alai hamu akaholongan pauli uli hamu ma dirimuna di atas hapor siamuna. Nabadia situtu jala martangi yang dibagasat tod di parbadia. Imasahana atong rak mangidogogo mahita siatuhata lau mangi ngidohon naubar tupatiki. Ale Tuhan dipata. Saya pergugui memahami mengulang bar tupatikmi. Amin. Mari dehita. Tato potima dosa tanah gurangi dia dopan di debata martang yang maita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Namar pungu dohami di jolom martang yang tuho.
Dada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asini roham nagudangido. Saya si maruhami mida sadok bangsomi, saya sama dosa nami saluhuna. Saya sungguli maruhan nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasisan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi ho ahu marhite-hite sian akadosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhite sian akahajatom. Au tutu, au sadiri manilesai akka pangalasiom ala ni hadirioku. Jala dangbe huingot-ingot akadosam. Hasang aboma di debatana di gijang. Mari dehita. Turbuk epistel di minggu di Bagasa Stadion, imana tersurat di buku Panuri Rang Jona, siap bidu 2, memuka siana sada, 1 ayat 10, Jona bidu 2, ayat sada, 1 ayat 10, atong marsika soring mahita majaha, sian hami mana parjulu, songonoma didok disi. Dungi di paro Jahoba ma sadaian raya asa dibodut si Jona, jadi dia di bagasan butuhani ihanima si Jona toluari tolu borngin. Jala di dokma jauh-jauh do ahu sian hagogotan tu Jahoba gabe dialusi ibana ahu. Siap butuhani perbeguan ahu mangangguhi ditangion hodo suaraki. Yang go ahu nunga hudok nunga bali ahu siat jolo ni matam alai tahe ulahak kudope mamereng dopak joro haba dia ummi.
nunga mangukur au sahat tubonani akaduluk. Rasang-rasang ni tano ope nunga tersordak humaliang ahu rodi salileng-lelengna. Alai di panakok ho ngoluku sian godung ali Jahoba di bataku. Alai halak namar sobat tugan-ganan si pawoto-woto, ima nama nadikon hasonangan nasidai. Songoni masahana, martua do natumangihon hatani debata, jala naopeopsa. Amin. Mari demahita. Hati dakon ma hata hapor syautai songon na di hati dakon ni dongat tasauria di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na dumo palangi do tanah au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon di si Maria na gabe-gabe siatot di parbadia adorang soaguguan ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di are patuluhon na mana itu surgo lauhudul di siamun ni di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sini ibana pai mamulak suku tutanon manguhumihara na mangolu do namate au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panyala Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandong mula mangolu suku daging nihala nang mate doho dihangoluan na sora sudah amin. Tapi gemah ede puji-pujian sian kor inahanna mangihuk manon ina debora.
Tapi gemah titing nama sa di huriata na sa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salehutna. Tapai hutihut ma tikting nama ragam di Minggu 14 Mei 2020. Sada guarne Minggu. Guarne Minggu tas sadarioni ma Minggu rogate lapatanna martangiang. Topik Minggu martangiang mardongan mauliate. 2. Kelompok kor tu parmingguan ari hana naik ni Tuhan Yesus. Tanggal 10 Mei 2020. Pitu tolu pulu wib ina Hanna ina Deborah ama Salom. 10 wib ina Kamis NHKBP ama Huria. 15 wib ina Esther ama Jericho remaja. Kelompok kor tu parmingguan tanggal 21 Mei 2020. Pitu tolu pulu wib ina Kamis ama Jericho remaja. 10 wib ina Hanna ina Deborah ina Esther. 15 wib NHKBP ama Huria ama Salom. Tulu Partangyangan sektor hari Selasa tanggal 10 Mei. Nasaret keluarga Telibong Boru Nainggolan. Judea keluarga Erna Pitupulu Boru Sitorus. Bethlehem keluarga B Hasugian Boru Berutu. Efesus keluarga M Silalahi Boru Sianturi. Galatia keluarga L Sinaga Boru Huta Barat. Filipi keluarga M Sitinjak Boru Sinaga. Tu hari Rabu 17 Mei. Sion keluarga W Silalahi Boru Situmorang. Betania keluarga J Tambunan Boru Sihombing. Roma keluarga SIG Sinaga Boru Parhusip. Korintus Mangulon. Kolose keluarga A Sitohang Boru Raja Guguk. Kanaan keluarga L Silaban Boru Panjaitan. Alamat tabereng ma di buku acara tabe. Na paupaton Minggu pukul 70 wib pukul 30 wib. Ibadah Minggu pukul 7.30 wib di tanggal 21 Mei 2020 nanaengro kita memakai bahasa Indonesia. Napalimahon amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu tas sadarion papungu pelean 7 dohita ima pesat amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pelian napa duahon onom ruas nabaru. Mulai minggu tas sadarion nung ngagabe ruas ni huriata ima keluarga Fidel Castro parlingguman Sitorus Pane roh mani Epelina Boru Simarmata. Dohot sadaya nakon nasida tinggal di Palsi Gunung Dusun Mekarsari RT 402 Mekarsari masuk tu sektor Filipi molo marminggu do nasida jongjong mahamu amanginang dan hadir nasida. Na papituhon
Kebaktian pesta perninggotan Ari Hana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Minggu 18 Mei nanaengro patu pauni huriata do kebaktian pesta perninggotan Ari Hana naik ni Tuhan Yesus tolu sesi. Ima pukul 7.30 wib jam 10 wib dohot 10.05 wib. Walu amplop pertukaran pelayanan mimbar di minggu tanggal 21 nanaeng roon papungu pelean 7 do hita ima pasat amplop pertukaran pelayanan mimbar distrik 28 Deboskap dohot pelayan na pelian na paduahon sia ruas namoding nunga marujungolu sahalak ruas amani huriata ima amata kores sitohang tubuh 12 Maret 1947 moding tanggal 10 Mei 2023 umur 76 tahun sian sektor Nasaret saitumi buma tarapul rohani sudi keluarga na tininggal honna 10 mulai minggu sadarion hona RPP ruhut parmahanion dohot pamisangon ni huriata do sahalak ruas ima Priska boru tampu bolon nasian sektor Kolose siala marhasohotan dohot naso saha porsiaota 10 sada kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu tas sadarion di kebaktian pukul 7.30 wib dohot 10 wib ima kreativitas yang sektor Kolose. Di hari Minggu 21 Mei 2023 nanaengro di parmingguan pukul 7.30 dohot 10 wib ima sian sektor Bethlehem 12 pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial mau lihat tema di pasat huriata tu sude ruas na pasahaton pelian bulanan dohot iuran diakonia sosial 1 bulan Mei 2023 tuakan naso pasahaton dope taingot maamanginang makarikoton pasahatosa ganup bulan tuhuria marahite parhaladu sektor 10 tolu torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 7 Mei 2023 820 halak 14 ruas na marulang tahun ulang tahun kelahiran 22 halak ulang tahun pernikahan opat keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan periode tanggal 21 Mei 2023 hatani debata pasikopon las nirohamuna tersurat di Psalmen 10 ayat 12 Sai parohai mahami mamilang yaka ari-ari nami asadapotan roha nabisuk hami 15 iuran diakonia sosial torop napasahaton pilihan iuran diakonia sosial di bagasan mingguan 20 kakak godangna 3.850.000 rupiah 16 pilihan bulanan dohot tahunan torop napasahaton pilihan bulanan dohot tahunan di bagas mingguan 10 walu kakak godangna 4.620.000 rupiah 10 pitu tok-tok ripe pembangunan torop napasahaton tok-tok ripe tu pembangunan di bagas semingguan 10 kakak godangna 2.100.000
rupiah. 10 lalu keuangan Huria 10 juta 280.850 rupiah. Pembangunan 9 juta 64.150 rupiah. Sentralisasi atau pusat 9 juta 614.000 rupiah. Jumlah 20 juta 959.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asah dihubungi matu parhalado radido hami padenggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatama piliani baen sangap di guarna. Tapi gimana ide puji-pujian sian koro ama salom.
Mari dimahita laos tapasaha ma peliatta sadaa dohot sadabe. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hata tatangihon mahata ni debata hujahaw kami na tersurat di surat Filipi bidu 4 ayat sada sahat rodi ayat pitu songonon mahatana disi. Ope hamu akadongaku nahina holongan jala nahina siholam. Halasan ni rohaku jala tupalhu.
Songoni mamarsi hohot hamu di bagasan Tuhani, hamu akka haholongan. Hamu eudia dohot sintike, huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasan Tuhani. Huelek-elek madohot ho alesin sigus na botor, urupi manasida akka naung madonganiau marukil humokop barita nauli. Rapon si Clemens dohot dongaku saulaon na debanari. Di buku hangoluanido goar nasida. Marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani. Huulahi mamadok, marlas ni roha mahamu. Pabotohon hamu mahabasaron muna tu saluhut halak. Donok do Tuhani. Unang holsohon hamu agia aha. Alay sadok pabotohon hamu matu debata pangiduam muna marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Jala dame ni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Ido sahakna. Di hamuna manami nanami na hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sada kisah nyata di pakobasion ni sahalak misionaris na margoar Maxwell. Maxwell misionaris Inggris nama marhobas di daerah Taiwan. Uju sahat ibana di Taiwan, Jepang ni ibana ma aka pangisi ni hutai di daerah di mana tinggal, macai rendah tingkat hahipason di nasida manang taringot tu kesehatan di nasida. Alani di pajongjong ibana ma di sisa ada klinik atau rumah sakit mini, laho mangalehon pengobatan gratis tu sudah masyarakat nadong di sini. Di jauh ibana do dokter na spesial manang na ahli na margoar dokter Ling Ting Tum. Dohot aka piga-piga perawat na melayani di tonga-tongan ni kliniki. Macelas dorohani masyarakat ala bertangan dingin do dokter Ling Ting Tum dohot perawat-perawati. Jadi manang ise narotu kliniki saya malum do. Ala nilas itu tu dorohani masyarakat mernida haroro ni klinik di sini. Alai disadatik di dok. Hira-hira jam 3 botari Roma merlujung sadada danak merumur 10 tahun merlujung tu daerah ni kliniki masuk majupangi dokter Ling Ting Tum. Hosa-hosa ibana di dok ibana ma dokter baijo obat tu omaku marsahit oma hona malaria ibana ninna ibana. Dungi rodok dokter Ling Ting Tum madok bahwa sedang dibuah ko oma mi tu son. Dungi di dok ibana ma dohia dohu tanami dokter. Jadi 2-1 ngajam may bana mardalepat lau tu kliniki. Mamulus rura dohot piga-piga huta. Alani idang tolapu mabon omak kitu sonin na si danahon. Singkat cerita dok terima isi guar ni oma. Dungi disuruh may bana hudul majoho dison asahu racik obatna. Lau ma dokter itu ruanganna diracik obatna. Dung piga-piga liling dijauhon perawati ma guar ni omak ni danahi. Holad dijauh merlujung ibana lau membuat obat di sada meja ibu ibana sabotol obaton itor merlujung ibana lari mulak tu jabuna di rohana asa haru hatop tahe diinum omaku obaton malum hilalon merlujung maiban songoni ma 3 jam berlalu dung jam 5 botari nak jam 3 peristiwa. Dung jam 5 botari ditiki beres-beres dokter Ling Ting Tum dohot perawat na di sini. Ibereng ibana di atas meja adong obat sabotol. Dungi di pajono dok terima di bereng obat malaria. Di bereng muse guarni sahalak ina dingo ibana ma omat tidak danahi. Di sima biar ma ibana. Bah. Na dia do obat na dibuan di mana nak kaningan ni narohan ibana. Ditiki bingung-bingung dokter Ling Ting Tum, ro perawak na melapor. Madok-dok, adong diberi konak kaningan sada botol obat, sada botol di atas mejaon. Dungi
idok ibana dangadong holanoddo ni na dokteri. Ay mago sada botol isini idang obat desinfektan aneng bonon na turang operasi. Lemabiyar ma dokter lingting tum diduga ibana ngasahla mabuak bidak danahon. Buhana mon mati naman nono maknain narohan ibana. Di Joibana ma misionaris Maxwell. Di bawa masongoni kisahana. Dungi Roma Maxwell madok. Di dia hutana. Dakku boto ina dokteri. Ay nomor lujungi di ibana tuh son. Ngajam pigan wayang nina jam 5. Ibana naking mulak jam 3. Berarti posisi ibana wayang neng saha nama tujabuna. Tung taluba pedang terluba hita. Gari ada mo sedang tabo tujabuna dia. Doh hutana. Ujung naro masih Maxwell madok merpungu sudah na di kliniki martangi yang mahita nina si Maxwell diuluhon si Maxwell martangi yang isinya tangyang nasongonon ali Tuhan nunga marsalah hami jala ala ni hasalaon nami i gabe terancam dongulu ni sahalak ina hupang ido hami asa homa mangabati unang sangat diinum obat nasalai sai sesa madosa nami jala asima roham midaina namar sahiti. Amen. Nin. Dung amen tarhohom do halaki sude di kliniki. Mamulus borngini pedang sonang rohani nasida sude. Memikiri bohaman wayangi. Molopala mati non inatai alani obaton. Anggohita pe susama maradopon sude pangisini luaton. Hari esoknya hira-hira jam siap pagi nggak masuk tuh klinik dokter lingting tum doh perawati topu masuk dana naronat tarii bohina marlangan mabiar ma dokteri mamereng ibana doh makata itu ibana ale Roma dana himajonok tu dokter lingting tum di dana kima tertangis ma ibana dok maafkanlah saya ini pak natuari ala ni semangat tu asa hatop diminum omai obati neng saha tau tuja butar tu patu gabe mada buau putar botoli sabur sude obati ini dungi rodok teri tiki sadihari hodabu neng jono nama tujabu moro nang jono tujabu berarti pas mai hira-hira pukul 5 lewati ditiki namar tangyangi nasida di klinik tarhatotong madok teri jala di dok ibana mau lihat ma Tuhan aladang sau diinum inatai obati mulai siani tabama biar ni si dokter lingting tum mida debata akamanginang omma gogo ni tangyang mergogo do tangyang porsea do pehamu adung gogo ni tangyang muna ingok do pehamu mangalopit tangan muna ditikiro parukilen doh sitaonon tonga-tonga ni ngolu muna ditikiro akatantangan tu tonga-tonga ni parngulu muna ingok do hamu mangalopit tangan pasahaton ngolu tutu hatai di tangyang muna huria na adong di Filipi di zaman ni turpuhon tongon mengadopi tantangan do sian duru doh sian bagasan tantangan sia duru ima lam godang roaka perpoda haliluon nama negai hapor siaon ni hala Kristen di Filipi. Tantangan sia bagasan masa persalisian di tonga-tonga ni pungwani. Ini luar biasa. Sepanjang sejarah akan dibaca semua orang. Ada 2 nama perempuan yang sedang berselisih dalam teks ini. Eudia dohot Sintike. Nah 2 on sebenarnya pemimpin manang penginjil do odongan ni si Paulus. Alai marsoal na 2 on satiki idisi. Gabitab bamaket tantangan do kekhawatiran ni hala Kristen di Filipi. Dan apalah di Papua si Paulus dia ma persoalan ni na 2 on. Alai na menarik di hata ni si Paulus disi ima itoridok Eudia Sintike huapoi mahamu na 2 meresada mahamu di bagasa Tuhan dang dilului bana ise nasala dang apala disukuni bana ise do nasala dia kamu na 2 alai hatana madok Eudia Sintike meresada ni roha mahal
Di boto apostol Paulus do molo masa perselisihan di tonga-tonga ni parsauran ya kana Persea. Sega manongan hubungannya dohot Tuhan debata dohot akadongan na di humaliang nibana lumobi dia kapakobasya. Jala disadari apostol Paulus do molo masa do perselisihan di tonga-tonga ni parsauran ni Huria, berarti di sana belum ada kedewasaan iman. Membuat na di rohana do pe. Molo ikosongon na di rohatai, ikosongon na di pikiratai do pe masa marado panakahala na di humalia kita, berarti di dok apostol Paulus ma di sidang adong do pe jupang kedewasaan ni iman. Alani iman di dok apostol Paulus marite surat naon marsi hohot mahamu di bagasan Tuhan. Marsi hohot di bagasan Tuhani marhite aha. Marsi hohot mahamu di bagasan Tuhani sian turpuhon marhite toluhal. Na parjol. Marhite na marlas ni roha di bagasan Tuhani. Di ayat 4 didok. Marlas ni roha mahamu totong di bagasan Tuhani. Dan cukup olah ni didok ibana muse. Huulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Asahata marlas ni roha di son macai rikot adong dingulu ni akana Persea bersuka cita molo tabereng sadasian perbuini to diido bersuka cita. Nah di suraton di Galatia 5 ayat 22 itu merupakan satu dari buah roh kudus. Las ni roh dihamuna manami nanami molo las rohamuna ala dicaloho na pinangidom ala mangomoho, ala berhasil ho, ala jupang muna niluluammu, na biasa dopei. Alai moloboi do tong las roham, tungpe, dang dapok muna pinangidom, dang berhasil ho manang gagal, rugi ho manang dang mangomo, alai boy totong las roham, omma natardok, marlas ni roha di bagasan Tuhan. Ingok ma las ni roha di bagasa Tuhani ido gogo diho laho maddalani sidalanammu laho mangulahon akas yulom di Nehemia 8 ayat 10 didok songonon ai las ni roha mida Jahoba ido haroroan ni gogo Tuhan. Bersukacita di dalam Tuhan adalah kekuatanmu untuk menghadapi tantangan dan rintangan dalam kehidupan ini. Maka adalah baik kita menempatkan sukacita di setiap keadaan dalam perjalanan kehidupan ini. Las ni roha di bagasan Tuhani ima habaranion nama dok unang malomoni rohaku Tuhan lomoni roham manasa. Odonan ya jarhon ni Tuhan Yesus ditiki martangia kita. Molo martangiang hamu dok hamu masongonon nina Tuhan Yesus. Di ujung nai diajari hitamadok unang malomo ni rohaku, lomo ni rohamma nasal. Akahalak na marlas ni roha di bagasan Tuhani berani main nama madok ditangyang na doho di ngoluna Tuhan holan lomo ni rohamma pasaut diaw. Nabaduahon. Ngulu na marsihohot di bagasan Tuhani marhite na martangiang. Di ayat 5 rodi ayat onom moloboy sude mahita majahasa mulai sian hata pabotohon 2 toluya. Pabotohon hamuma habasaron muna tusaluhut hala. Donok do Tuhani. Unang holsohon hamu agia aha. Alai sadok pabotohon hamu matu debata pangidua muna marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Donok do Tuhani, Tuhan sangat dekat. Bila kau rasa gelisah hatimu, bila kelam kabut tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu. Percaya dia tidak jauh darimu. Disebutkan dia hanya sejauh doa. Donok do Tuhani, lopi tangami. Patulus roham martangiang. Ala solhok do ibana di akanam joguarma. Di Jakobus 5 ayat 10 tolu didok.
Molo adong di tonga-tonga muna nama naon na persuk martangi yang maiban. Molo adong sian hamun wengon nama naon na persuk martangi yang maham. Didok unang holosohok kamu agia aha sadok pabotohom itu debata pangidua munai marhite-hite tangiang. Atong tahasomal homaka manginang namar tangiangon. Naing masongon nanidok ni Martin Lutheri okuhonota bahwa doa adalah nafas hidup orang percaya. Bernafaslah dengan benar. Hiduplah di dalam doa dalam setiap perjalanan kehidupan. Dungi didok pabotohon tu debata pangidua mi marhite-hite tangiang. Pabotohon pangidua mi marhite-hite tangiang. Sianon boy atusata bahwa molo martangiang dakolan na mangido. Dang holan pangidoan isini tangiang. Alay tongdo di bagasat tangiangi didok ikon adong roha mauliate. Martangiang didok di hata Latin rogate sian kata dasar rogare. Lapatannya bertanya. Manukun tu Tuhani Tuhan dia dona dumenggan silaka honokku doho siulah honokku noai. Ima halak na martangiang. Dakolan na mangido iban. Alay tongdo pasahaton rohana nguluna tu Tuhani asa debata mangula di iban. Jala didok na kaning ikon marroha mauliate. Mardongan mauliate. Ay molo mardongan mauliate hita gabi taingo magudang doakan naong dinggan naong binain ni debata di ngulut taon. Alay molo suadong dihita roha mauliate holan holsoam mahita ganupari di tonga-tonga ni ngulut. Dus doi di ngulu si ganupari. Molo suadong roha mauliate holan na holsoam mahita. Olo dosong ni gabidang dibereng na denggan dan niula ni halak. Misalna sa halak istri, burjuhiya dua matai di jabu, burjuhiya. Alay molo soal mengurus dakdana, dangola matai. Jadi lawa mahalak itu pesta. Iberengin natai ma amat tani halak na burjuam marorot. Holam mula tu jabu, itu ridok to matai holsoan iban. Ni bereng amat tani halakan. Olo do mangopanak nak ale Roma matani jabu di baon ninna hape lupa ibana amat tesi burju di jabu mangapel pe olo ale lupa do ibana dihina dinggan ni amat tai ala mangapian ibana holsoan ibana to halak na asi manang balik sa hala amat ta sai holsoa tu inatai ni bereng lopa-lopa ni natani halakan ro ijur Roma lopo-lopan tanibon. Unang pula bagajang, unang pula suara hobat. Bagajang bimi bagasar rohama. Hape lupa matai. Se burju inatai di jabu, patore-tore ho jabu, doho mangurus omakna natongon di parsahito. Alani ibu idodang tarbere kita kana denggan di bain halak tu hita. Molo sadong dihita roha mauliate. Alani dina martangiangi pe molo didok mardongan mauliate asa tabereng do gudang na denggan nong pinatupan itu Tuhan itu ngatongan ni nguluta. Asadang holan na menuntut manang holso behita di tuhatai. Alay nga tabo tabe madok mauliate ma Tuhan. Alani di minggu rogateon. Tung tahari kotom mangulu na martangiang mardongan mauliate. Torus mamartangiang. Hupijam majo bahasa asing. Pray until something happen. Pray even though nothing happen. Pray no matter it happen. Berdoalah sampai sesuatu terjadi. Berdoalah sekalipun tidak ada yang terjadi. Berdoalah apapun yang terjadi. Sadok martangiang. Napa tuluhon om mana parpudi. Ngulu na marsihohot di bagasan Tuhani. Marhite na marpakirimon na mangulu. Didok di ayat pitu. Jala dame ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus.
Oddo tangiang na dibuan paddita adorang so pasahaton jamita. Buah sai dipakai paddita asa sude na naing manangihon hata ni debataon boijo terkawal rohana doho pikiranna asa fokus ibana laho majalo barita naulisian hata ni debata. Didok dame ni debata mana mangaramoti hita hata mangaramoti atau memelihara itu sering diartikan juga sebagai tentara yang berjaga. Jadi sian hata aslina mangaramoti olo dotong diartihon dohot kata tentara yang berjaga menghalau musuh menjamin keamanan kita. Asamolo didok dame ni debata mangaramoti roha doho pikirata dame ni debata mana majaga hita menghalau musuh-musuhta asa konsentrasi manang fokus hita laho tumangihon hatan. Alani terus maho terhubung tutu hatai. Terus maho terhubung tu dame nasian debatai asa margugu laho mangulahon akaulomi. Ibarat wifi. Di gereja ini ada wifi. Molo di botohamu password na. Di botohamu do password ni wifi ta? Atu ini mak. Molo di botohamu terganggu do live streaming itu maksud. Terganggu do live streaming. Molo di botohamu password na. Dungi di bain hamu mode on wifi di HP mu na. Kan masuk ma kuotai tu HP muna, baru peboy hamu berselancar di internet manang di WA muna. Nggak masuk. Baru do penido nggak masuk. Atau pian. Bagus. Pamati jo wifi na itu. Nggak pamate be. Jadi ngay dia nak kaning emak. Ibarat wifi. Jadi dame ni debatai ibarat wifi na masuk tu HP ta. Ikon na mode ondo HP mu nai asa terhubung tu damai tu kotai. Dame ni Kristus ima wifi. Dame ni debata ima wifi nakaning. Yesus Kristus ima password na. Yesus Kristus password. Mode on di wifi mu ima martangiang. Asa molo martangia kamu di botohamu password na terhubung mahamu terus tu dame nasian Tuhan debata. Molo dihangulu hokodo na martangiangi di bagasan Yesus Kristus terhubung jala mengalir matoho dame nasiat debata ima napahoton pakirimom. Amin martangiang mahita. Mau lihat ma di pasahat rohanami tu adopan oleh Tuhan di bagasan tikyon nung asahat hatami itu tonga-tonga nami. Na mangalehon pos niroha di hami. Tung petutuhura wadopi hami ragam niya kaparu kilon dohot akatam tangan parsahiton dohot hamaolon alay naing do unang huhol sohok kami agia aha hatami do nahuingot tami Tuhan haru pidong na martonga-tonga langit di sarihoko haru bunga di ladang di sarihoko lamahami akka anakommu nahinokokmon alani iajari hami asa totong ingot hami mangalopi tangan nami martangi yang maradopoko disude gulmit ningolu nami totong malas rohanami manang dia piakan api namasam di tonga-tonga ningolu nami jala hudok hami di bagasan hapor seaon lomoni roham matuhan pasau dia ale Tuhan debata amanami hodo debata nami natumangi honaka suara na jojo maradopoko alani iajari mahami asa torus hami jojo marado poko di sude perdalanan ningulu nami o Tuhan. Jalanaing madame nasiakoi torus saur tu hami onali Tuhan. Atong pahingot tami asa totong martangia kami. Ganu pari ganu tiki di sude gulmit ningulu nami. Tuhan hodi hok kami masude ruas ni huriamon siada dana namit met sahato akka nama tua. Ramoti nasida saluhu na padao masya na kaparsahiton dohot aka arsak nang habot ni roha.
lehon jala tabai gogo dia kamanami nanami sudiruas ni huriamon laho manguduti ngulu ni nasida dohot mangulahon akkau laon nasigan upar. Tuhan naing madisude aktivitas ni ruasmon di bagasan samingguon ingot nasida pasahaton nguluna tuho ale Tuhan di bagasan tangiang ni nasida. Wodi ho kami do akka ruasmina marukil alani akka ekonomi manang alani akka ulaon asima roham Tuhan. Saiho mana mangalehon akka japalan na lomak sarihon ma akka narikot di tonga-tonga ni ngulu doho rumah tangga ni nasida. Losongoni paso-paso makan atoras asa totong di bagasan bisuk mangalugahor rumah tanggana marmudu-muduhon akayanakon nang pinalomehom mutu nasida. Paso-paso kadadana ni huriamon alay Tuhan disude pertumbuhan fisik dohot kerohanian ni nasida asa anggit gabi akka anak siolo yajar siolo ipoda di natorasna lumubi madihatam. Paingot sudia kadadana hi Tuhan. Asa diboto mangalopi tanganna mangidohon si pangidoonna dohok madok mauliat itu ho dia katangyangna disudi akan nahinasi holan ni rohan. Asa manang dia pinasinakapan nya kadadana hinuai ngasi maroham martinangi mau Tuhan pasahat maitu nasida sian lomo ni roham. Atong Tuhan huuduti hami manasa siulaon nami to akasa minggu naneng roon pargogoi hami urupi hami jagai hami holang di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari de mahita laos tapapunguma pelian amplop gotilon dohot pelian napaduahon.
jongjong. Tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean na mituho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon muritong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang nisi lehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Selamat hari Minggu.